teman-teman, solusi yang diberikan Nabi itu adalah zikrullah, zikir. Solusi yang diberikan Nabi itu adalah zikir, bukan mesin cuci, bukan blender, bukan dispenser, bukan pembantu atau asisten rumah tangga yang expert. Yang diberikan oleh Nabi itu adalah zikir. Kenapa? Karena banyak masalah dalam kehidupan kita, banyak beban dalam kehidupan kita, terasa berat bukan karena bebannya berat. Banyak masalah yang kita alami dalam hidup itu terasa begitu mengganggu bukan karena masalah